Isefra i yellan xeddmen ssḥur-ayi d lxalat. Tayi ur tettlaɛ ara d wayi ad s-tessečč wa, tayi ur tettemel ara, tayi ad tesɛu dderya ad s-tessečč lmakla, neɣ ad s-texdem ssḥur, tayi kada, tayi kada, iqwa leḥsed. Tinna i yellan nnefs-ines xabita, ur tettemel ara lxir i lɛibad, ur tettemel ara lxir i wayetma-s, i lfamilya-s, i lǧiran-is, i leḥbab-is. D acu ara texdem? Ad truḥ ad t-id-tseḥḥer. Ssiḥr-ayi, ay ayetma, d lkufr d ameqqran. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ay waḥed ad yili d aderwic, ad yili d aseḥḥar, ur iqebbel ara cciṭan ad s-iselmed, ad s-iseḥfeḍ ssiḥr, ḥaca ma yekfer s Ṛebbi. Ssiḥr-ayi, ay ayetma, d lmuṣiba i yellan tura deg lweqt-nneɣ, i yellan للأسف الشديد. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من أتى عرافا أو كاهنا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. Mačči d llaɛb. U ma yella ur yumin ara, ma yella ur tumin ara, slet d acu i d-yenna Nnbi: من أتى كاهنا فسأله, mujarrad iseqsi-t kan, ur iḥwaǧ ara yeɛni ad ifhem, ad yamen, فسأله, iseqsa-t kan, لم تقبل له صلاة 40 يوما. 40 yum tettẓallaḍ, taẓallit-nni ur k-tt-iqbel ara Ṛebbi lɛalamin. حد الساحر ضربة بسيف. D wayi i d lqiṣaṣ-ines. Isemma-yas Ṛebbi lɛalamin lqiṣaṣ-ayi d lḥayat, d tamɛict. Testɣerbeḍ amek? ولكم في القصاص حياة. Akumirsu ara d-isɛun takajut n ṭumaṭic, ad teqqimeḍ kan ad tafeḍ akka isferfud akka, ddem-d akka ṭeyyer-itt, ddem-d akka ṭeyyer-itt, wayeḍ ṭeyyer-itt pour rien. Labudda ad t-tehlek, ma yella iǧǧa-tt, ad tessehlek akaju-nni merra. D acu i d lḥedd useḥḥar uderwic? Lḥedd-ines ضربة بالسيف. Iwacu? Twalam ay ayetma acḥal i yettḍurru lɛibad? Tayi tezweǧ ur tesɛi ara dderya, wayi yegguma ad izweǧ, tayi tegguma ad tezweǧ, wayi ihlek, wayi d amuṭin. Twalam lmaḍerra, twalam ay ayetma lmaḍerra-ines? Bac kan ad nebṭu ad nekkes lmaḍerra-yi, ad t-nekkes deg la liste. Yeɛni ad nesseḥbes lehlak. Ya Ṛebbi, atan nerwel-d ɣur-k, protégé-yaɣ, tḥefḍeḍ-aɣ, testreḍ-aɣ, wigi i yettḍurrun lɛibad.